Ирхи хӑна. Ирхи хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ, туссем. Паллаштаратпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Александр Николаевич Тукмаков. Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ мемориаллӑ комплекс ертӳҫи. Сывлӑх сунатпӑр сире. Тавтапуҫ, пурне те салам, ирхи салам. Пирӗнтен, пирӗн коллективран пурне те ҫирӗп сывлӑх. Космосра вӗҫме питӗ ҫирӗп сывлӑх кирлӗ, вӗсем пек космос сывлӑхӗ пултӑр пурне те. Тавтапуҫ сире. Ҫапла пултӑр. Паянхи кун, паллах, уйрӑмах сирӗншӗн пысӑк уяв пулӗ. Ҫапла ведь? Чӑнах, паянхи кун питӗ пысӑк уяв. Эпир вӑл уява йӑлана кӗртсе янӑ. Вӑл кашни ҫулах пирӗн пулать. Вот кӑҫал 45 ҫул музей. Ҫав кашни ҫулах, конечно, ку празднике, ку уява эпир ирттеретпӗр. Пирӗн ҫак кун ҫамрӑк ушкӑн, отряд, ҫамрӑк космонавтсен ушкӑнӗ пирӗн пата килет. Эпир слет ирттеретпӗр. Вӗсем паянхи кун хӑйсен пӗлтӗр мӗн ӗҫленӗ ҫав ӗҫсене ҫав ӗҫсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, эпир вӑл ӗҫсене хаклатпӑр. Вӗсем тӗл пулаҫҫӗ ветерансемпе, космосра, космос отраслӗнче ӗҫленӗ ветерансемпе, ытти паллӑ ҫынсемпе. Вот, вӗсене эпир палӑртатпӑр каларӑм ӗнтӗ, наградӑсем паратпӑр. Ҫапларах паллӑ тӑватӑр апла пулсассӑн ҫак уява. Унсӑр пуҫне хаваслӑ концерт ирттеретӗр-и? Унсӑр пуҫне пирӗн тоже йӑлана кӗрсе кайнӑ вӑл митинг ирттеретпӗр. Пирӗн паллӑ ҫынсем килеҫҫӗ, правительствӑна ертсе пыракансем, ветерансем, ялта ял районсенчен спортсменсем, питӗ нумай халӑх пуҫтарӑнать кашни ҫулах. Кӑҫал тоже ҫавна ирттеретпӗр ҫак митинга. Кӑҫал 45 ҫул пулать терӗр-и-ха? Пирӗн музее хута яни 45 ҫул. 1972 ҫулта 18 декабрьте эпир ӑна уҫнӑ. Апла пулсассӑн хӑйне евӗрлӗ пӗчӗк юбилей. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вот музей пирки кӑштах кӗскен каласа парӑр-ха, хӑҫан вот 45 ҫул каялла уҫнӑ терӗр. Тата пӗлтерӗр-ха пире, мӗншӗн тесен нумай телекуравҫӑ радио итлекен пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Питӗ интереслӗ пулӗ. Вот уҫсанах унта, паллах, ӗнтӗ эсир мӗн кӑтартма пултарнӑ тата паянхи кун мӗн хутшӑннӑ-ха? 45 ҫул каялла экспонатсем ун пекех нумаях пулман, но паллӑ экспонатсем пирӗн пулнӑ, мӗншӗн тесен Андрей Григорьевич хӑйӗн тӑрӑшнипе питӗ пысӑк экспонатсем пирӗн пулнӑ, вӗсене пӗр кӑтартнӑ. А паянхи кун чӑнах та экспонатсем, документсем, фотографисем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Паян эпир палӑртса хунӑ пире илсе килсе хӑйӗн ҫӑмӑл машинине Андрей Григорьевич хӑй илнӗ ҫӑмӑл машине пире параҫҫӗ. Вот ӑна хатӗрлени ҫинчен ӑна хатӗрлесе, ремонт туса, ҫӗнӗ машина пекех туса хатӗрлесе ӑна пирӗн администраци гаражӗнче хатӗрленӗ. Нумай тӑрӑшнӑ, ҫулталӑк ытла ӗҫлерӗҫ ӑна, унта детальсем ҫук, вӑл кашкӑна, конечно, юхӑнса кайнӑ. Вӑл машине ӑна илсе кайсан, вӑл кайран парнеленӗ хӑйӗн племянникне, йӑмӑкӗн ачине. Андрей ятлӑ тоже вӑл. Халь вӗсен ҫемйи Анжела ӑна пире парнелерӗ. Эпир ӑна йӗркене кӗртрӗмӗр глава администрацийӗн гаражӗнчи ӗҫченӗсем туса пачӗҫ. Питӗ лайӑх тунӑ. Питӗ лайӑх тунӑ. Ҫӳрет-и? Ҫӳрет-и? Ҫӳрет, янпа ярӑнма Бензин ярсан ярӑнма пулать? Ярӑнма та пулать. Эпир ӑна шутлатпӑр, может, пӗр-пӗр кун паллӑ ҫынсене Шуршӑл йӗри-тавра кӑш паллӑ ҫам пек ҫынсене те ярӑнтарса та ҫӳреме пултарӑпӑр тесе шутлатпӑр-ха. Аван пулӗччӗ. Паллах, музей экспонатсемпе пуянлансах пырать пулӗ. Мӗнпе тата паллашма пулать-ха унта? Унта пирӗн космоспа ҫыхӑннӑ йӑласем питӗ нумай. Скафандр, вот ҫав питӗ кирлӗ тум, космонавтсен тумӗ. Анса лармалли, вӗҫсе хӑпармалли космонавтсем ӗҫсе хӑпараҫҫӗ вӗт-ха, кӗрсе ларса. Аппарат тетпӗр. Ҫав аппарачӗ пур, икӗ тӗрлӗ аппарат. Ӗлӗкхи пӗрремӗш космонавтсем вӗҫсе кайнӑ шарик тесе вӗсем ӑна хӑйсен ҫавӑн пек палӑртнӑ ӗнтӗ, ҫавӑн пек каланӑ. Вӑл пур. И пӗрремӗш космонавтсен пӗрремӗш ултӑ космонавт вӗҫсе хӑпарнӑ аппарачӗ пур. Хальхи вӗҫекен аппарат те пур. Халь вӗҫсе хӑпараҫҫӗ вӗт-ха, ҫав аппарачӗ пирӗн пур. Ӑна пире Николай Михайлович Бударин, тепӗр тата хамӑрӑн ентеш, космонавт, Улатӑр районӗнчен ҫав парнелерӗ. Вот вӑл питӗ паллӑ ун пек экспонатсем пур музей космонавтсенче ҫук-ка. Пире вот ҫавӑн пек хамӑр ентешсем пулӑшаҫҫӗ, илсе илсе параҫҫӗ. Нумай пирӗн экспонат. Тӗрлӗ тӗслӗ скафандр терӗм те, космонавтпа ҫыхӑннӑ приборсем, тата ытти хатӗрсем те пирӗн чылай. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, экспонатсем нумай пулӗ-ха. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эсир ҫак музей музея туристсене те чӗнетӗр. Туристсем ӗнтӗ нумай ҫӳреҫҫӗ пулӗ-ха. Музей курма, экспонатсем курма. Паллах. Аха. Чӑнах, конечно, ҫӳремелле. Ӑҫтан килеҫҫӗ-ха тесе? Вот пӗтӗм тӗнчерен. Вот эпир шутласа та пӑхатпӑр, палӑртса та хӑваратпӑр. Пӗтӗм тӗнчепе килсе курнӑ пирӗн пата. Америкӑран та, Африкӑран та, Европӑран та, Азинчен те. Пурне те, вот пурте пулнӑ. А нумай ҫӳрекеннисем чӑнах та пирӗн ачасем, шкул ачисем. 20, 70, 80% яхӑн, вӑл нумай. Вӑл тата лайӑх та, мӗншӗн тесен пирӗн ачасене патриот туйӑмне ӳстермелле, да? Вот пире кирлӗ вӑл. Унтан тата пирӗн ачасене ҫак отрасль космонавтра ӗҫлекен отрасльне вӗренме кайма тесе вӗрентетпӗр вӗсене. Мӗншӗн тесен нумаях каймаҫҫӗ космос теми вӑл кӑҫал хальхи вӑхӑтра ытлашши ҫамек ытти экономистсем вӗсем нумай пирӗн, космосра ӗҫлекен ҫынсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксене унта халь яма тӑрӑшмалла, унта кайӑр тесе каламалла, вӗрентмелле. Тата ытти ҫынсем ҫемьере пуҫтарӑнса ҫемьесемпе пӗрле килеҫҫӗ, ашшӗ, амӑшӗсем хӑйсен ачисене, мӑнукӗсене илсе пыраҫҫӗ. Ҫавсем нумайланса карӗҫ кӑҫал. Кӑҫал кӑна мар, но ҫав нумай, нумай. Пирӗн Чӑваш Республикинче вара миҫе космонавт пулнӑ-ха? Пур. Пирӗн Чӑваш Республикинче эпир шутлатпӑр виҫӗ космонавт тесе. Андрей Григорьевича пурте пӗлеҫҫӗ. Николай Михайлович Болгарин Улатӑр районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Икӗ, виҫӗ раз космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. Вот. Эпир тата тепӗр хамӑр ентеш тесе калатпӑр. Хӑй те ӑна калать, Муса Манаров. Вӑл тоже Улатӑрта ҫуралман, конечно. Вӑл ҫуралнӑ Дагестанра, но Улатӑрта вӑл пурӑннӑ пӗчӗк чухне килсе шкул пӗтернӗ и вӗренме кайса космонавт пулнӑ. Икӗ раз вӗҫсе хӑпарнӑ космоса. Курӑр-ха, пирӗн пӗчӗк республика пуян апла пулсассӑн. Ҫапла мухтанмалла нумай. Маттур паттӑр ҫынсемпе. Эпир шанатпӑр тата хальхи космонавтсемпе ӗҫлетпӗр, ҫамрӑк космонавтсемпе. Вӗсенчен кам та пулин ҫак космонавт пулса пирӗн республикӑна тоже маларах хӑпартас тесе шутлатпӑр. Паллах. Ҫапла. Эпир Александр Николаевичпа калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр-ха. Халӗ вара юрӑ тӑхтавӗ, туссем. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене. Пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлта. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлта. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлта. Ирхи хӑна. Малаллах тӑсатпӑр пирӗн калаҫӑва, аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян Александр Николаевич Тукмаков, Андрей Григорьевич Николаев ячӗллӗ мемориаллӑ комплекс ертӳҫи. Александр Николаевич, эсир вара пӗчӗк чухне космонавт пуласси пирки ӗмӗтленни-ха? Сирӗн ҫапла Ӗмӗтленнӗ чӑнах та эпир эп вӑл Гагарин пӗҫсе хӑварнӑ чухне мана пулнӑ 10 ҫулта. 10 ҫулта эпӗ те астӑвап, мӗнле урамра чупнине, каҫхине ҫӑлтӑрсене ҫавӑн пек пӗлӗте пӑхса вӗҫекен точкӑна шыранӑ. Чӑнах та, чӑнах, вот, конечно, космонавт пуласси вӑл чи пысӑк тӗллев пулнӑ пирӗншӗн. Халӗ вара эсир шӑпах космоспа питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ тесе каламалла пуль, нумай япала пӗлетӗр. Мӗншӗн тесен эпир ахаль ҫынсем ытлашшиех пӗлместпӗр те пулӗ. Пӗлетпӗр ак вӑл мӗнле интереслӗ те кӑсӑклӑ пулнине. Кӑсӑкланатпӑр, анчах та сирӗн чухлех мар пулӗ. Сирӗн вара ӗҫӗ ҫапла ӗнтӗ. Ӗҫӗ ҫапла, чӑнах та питӗ паллӑ, интереслӗ тема космос теми, да. Космоса пирӗн музей ӗҫченӗсен тата ытларах нумайтарах пирӗн историне те пӗлмелле, ытти космонавтсем ҫинчен те пӗлмелле, ҫыннисем космосра ӗҫлекен, космоса отрасльпе ӗҫлекен ҫыннисем ҫинчен те пӗлмелле. И пӗтӗм тӗнчери космонавтика ҫинчен те каласа пымалла хамӑр пата килекенсене. Пирӗн коллектив пысӑках мар, но эпир пысӑк ӗҫсем тӑватпӑр. Вот кӑҫалхи ҫул пирӗн Андриан Григорьевич тӗнче ӗҫне вӗҫсе хӑпарни 55 ҫул. Эпир ӑна ҫулталӑкӗпех паллӑ тӑватпӑр. Питӗ нумай йӗркеленӗ, палӑртса хунӑ ӗҫсем, мероприятисем. Вот питӗ ҫав ӗҫсене тума тӑрӑшатпӑр. И ҫак ӗҫсене пурне те ял пирӗн хамӑрӑн республика ӗҫченӗсене те хутшӑнтарасшӑн тӗрлӗ майпа. Вот пӗрремӗш май вӑл эпир хамӑр музее аякри хамӑр районсене кайса пӗчӗк кӑна музей тӑвасшӑн. Хамӑр филиал тетпӗр, да? Вот Патӑрьел, Шӑмӑрша, Улатӑр районӗсем инҫерех вӗт-ха. Унтан ӗнтӗ хамӑр каясшӑн унта космонавтикин темипе хамӑрӑн пӗчӗк музейсене тӑвасшӑн. Тата пирӗн пур куҫса ҫӳрекен выставкӑсем. Вот, ҫав выставкӑсене эпир хамӑр пата килекен ачасене парса яратпӑр, да? И вӗсем хӑйсем патӗнче ҫакаҫ. Тепӗр ик эрнерен тепӗр ушкӑнӗ килсе килет вӑл выставкине. Тата эпир вӗсене урӑх выставка парса яма пултаратпӑр. Или тата ыттине те. Вот ҫак меслетпе ӗнтӗ хамӑр ӗҫсене аталантаратпӑр. Тата ҫавӑн пек япала пур. Урӑхла майлӑ ӗҫлесси музейсенче. Вӑл уроксем, музей экспоначӗсемпе усӑ курса вӗрентмелли тӗрлӗ темӑпа, физикӑпа, географипе, астрономипе ачасене ҫавӑн пек каласа паратпӑр, уҫӑ уроксем ирттеретпӗр. Уроки, вырӑсла каласан, уроки музея тетпӗр, да? Ӑна халь пӗтӗм хамӑр ҫӗршывра пӗтӗм ҫӗрте туса ярасшӑн. Халь эпир вӗсенчен пӗри, эпир тоже ӑна тӑватпӑр. Тӗрлӗ вӑйӑсем тӑватпӑр хамӑр музейра. Тӗрлӗ пӗчӗк ачасенчен пуҫласа аслӑ классенче вӗренекенсем валли. Квест тетпӗр, ҫамрӑксене килӗшет ҫак сӑмах. Квест вӑйӑ. Ҫав вӑйӑсене туса тӑватпӑр. Ну, пирӗн эпир тата ҫакӑн пек ӗҫ пуҫтарсан эпир кашни темӑпа роликсем ӳкеретпӗр. Вот пирӗн халь. Хамӑр пата килекенсене те кӑтартатпӑр. Халь пирӗн тӗнчере, пирӗн тӗнчере мар, пирӗн ҫӗршывра «Диво России» ятлӑ конкурс пур. Ӑна кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Эпир унта хутшӑнса хамӑра ӗнтӗ тата пӗтӗм ҫӗршывра хамӑр ҫинчен калатпӑр. Вӑл конкурс вӗт-ха унта ҫӗнтермелле, ӑмӑртмалла, лайӑх ӳкермелле. Вот эпир пӗлтӗр ҫав конкурсра пӗтӗм ҫӗршывра хамӑр номинаципе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Апла пулсассӑн эсир пӗр вырӑнта тӑмастӑр-ха, аталанатӑр та аталанатӑр. Сирӗн музея вара ӑҫта пырса курма пулать? Ӑҫта вырнаҫнӑ-ха эсир? Эп пӗлетӗп-ха, анчах та пирӗн телекуравҫӑсем пӗлеҫ. Пурте пӗлмеҫҫӗ пулӗ-ха. Ҫапла пӗлтерӗр-ха тархасшӑн. Хӑвар шутлатӑп, шурӑ ялне пурте пӗлеҫҫӗ пуль тетӗп, вӑл Марбас тӑранӗнче. Таҫта иртнӗ вӗсем, анчах ӑҫта-ха вӑл тесе. Республикӑран 20 километрта пирӗн пата ҫул такӑр, ҫитмен те мар. Марбасат районӗ Ҫавалпа Атӑл пӗрлешнӗ тӗлте. Лайӑх паллӑ вырӑн, унта ҫитме йывӑр мар. Халӗ пӗр навигаци знакӗсем те пӗр ҫавсене пур ҫӗрте те лартма шухӑшланӑ, уже палӑртса хунӑ лартатпӑр уже пӗр Пире калап. Унта кӗнӗ ҫӗртре сирӗн питӗ паллӑ навигаци палли пур-ха унта сирӗн памятник. Ҫав ракета космоса вӗҫсе хӑпарса каять. Ҫав вӑл пӗчӗк кӑна памятник Мускаври памятник пур-ха ракета. Ҫавӑн пӗчӗклетсе, ҫавӑн пӗчӗклетсе тунӑ памятник. Макет. Макет тетпӗр. Ну вот телефонсене каласа хӑварма пултарап. Телефонсем 239 027. 239 027. Халех шӑнкӑравлӑр туссем, музее кайма палӑртса хурӑр. Кодӗсене пӗлетӗр, пӗлеҫ пуль тесе шутлатӑп. Марпасад районӗн 42 хутшӑнтармалла. 235 ҫумне саккӑр пусса пирӗн пата ҫитме пулать. Пирӗн сайт пур, сайт ҫине кӗрсе пӗлме пулать пирӗн пата мӗнле унта мероприятисем, мӗнле ӗҫсем ӗҫ тӑватпӑр эпир. Пирӗнпе эпир каласа хӑвартӑм ӗнтӗ, пурне те чӗнетпӗр. Пуринпе те эпир хавас, пурне те интереслӗ каласа парса, пурин валли те хӑйсен интересӗсене тупса паратпӑр. Пӗчӗк ачасенчен пуҫласа, пирӗн пата нумай ҫӳреҫ садиксенчен, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар инҫе мар. Хальхи вӑхӑтра вот эпир кашни кун 4-5 группа кӗтсе илетпӗр. Ҫав пӗчӗк ачасем вӗсем танлаштарсан аслӑ ачасемпе вӗсем нумайтарах тӑнласа итлеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата кӗрсенех куҫсем чарӑлса каяҫҫӗ. Курӑнать вӑл. Куҫсем ҫунма пуҫлаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем пек. Интересно. Вӗсем хӑйсенче аса илсе юлаҫҫӗ нумайлӑха, эп шутлап пек. Ҫапла килӗшетӗп, мӗншӗн тесен эпӗ хам та ку музейра пулса курнӑ. Шӑпах хам та ача пулнӑ чухне шкул вӑхӑтӗнче ҫавӑнпа та туссем. Чӑн та эсир те, сирӗн те кайса курмаллах ман шутпа. Пурне те питӗ кӑсӑклантарать пулӗ ҫак космос теми. Пирӗн хӑнана вара эпир Александр Николаевича пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Ӑнӑҫусем сунатпӑр сире. Пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ши эсир? Пурне те саламлатӑп ҫак паянхи паллӑ кун ячӗпе космонавтикӑпа космонавтика авиаци кунӗ ячӗпе. Ҫирӗп сывлӑх пурин те пулччӑр. Ӑнӑҫусем пулччӑр пурин те, пурте пирӗн пата пырса, пурне те пирӗн пата пырса курма чӗнетӗп. Пурне те. Тавтапуҫ. Пурне те хавас.